So we're clw celf robotiaid heddiw. So dechreuwch trwy wneud sharp. Nawr, yn yw sharp yn iawn, sgwar, hanner cylch, triangle, cylch. Just peidiwch wneud yn wobbly, llinellau ochrau syth yn dda. Wedyn, ar ben y sharp, fel pen, newch rhyw sharp arall. Fel yna. Nesa, dyn ni angen rhoi rhyw fath o llygaid. So, meddyliwch am rhywbeth sy'n gallu bod fel llygaid. So, allan ni gael rhoi crwn, neu allan ni gael rhywbeth sydd ar draws fel yna, neu rhyw siap arall. A'r un peth gyda ceg, rhowch rhywbeth lle bys chi'n disgwyl gweld ceg, ond mewn ffordd robotaidd, falle siap fel yna, neu fel yna, fatha grill, neu o'r holl ffordd ar draws y dos. Ac yn nesa, breichiau. So, allwch chi wneud rhywbeth fel P-bai, strips lawr fel yna. Neu allwch chi wneud rai mawr gyda darnau gwahanol, fel sgwyddau a penelyn. Neu beth am rai hir gyda gwifrau yn cysylltu yno. Allwch chi wneud beth bynnag chi moyn, pob math o breichiau gwahanol. Cysylltwch popeth gyda'i gilydd. A dwylo. Allwch chi wneud dwylo fel pobl, neu beth am crafangau, fel rhain cylch a dau siap fel yna. Neu allwch chi wneud dwylo tebycach i dwylo pobl. Just pan ych chi'n wneud y bysau falle llinellau lawr nhw, fel yna. Cofiwch mae llinellau syth yn dda pan ych chi'n wneud robot. Siap fel hyn. Reit, nesa, mae'r cyrff mae'n edrych sy'n bach yn wag yn dydyn nhw. Felly, ydych chi'n gallu gwneud llinellau a dotiau rownd nhw i wneud nhw edrych yn fwy robotaidd, yn peiriannol, neu fel technoleg. So, na i fynd ati i wneud hyn. Ond llenwch chi eich robot gyda jyst llinellau a dotiau. Ydych chi'n gweld? Llinellau a dotiau fel hyn. Falle botymau, rifau, deialau. O math o bethau fel yna i wneud nhw edrych yn fwy fel peiriannau. Cofiwch rifau digidol. A llinellau fel taswn nhw'n cysylltu gyda gwifrau a pethau fel yna. Just y mwyaf o'r un ydych chi'n neud, y mwyaf mae'n edrych yn robotaidd ac electronic. Beth am glywed? Eto, jyst fel y llygad ar ceg, meddyliwch, sut bys y robot yn clywed? Dych chi'n eisiau clustiau, so meddyliwch am rhyw fath o bethau sy'n gallu mynd yn lle clustiau. Gyda unrhyw beth, mae'n beth gyda ni, ac er mwyn wneud robot sydd yn tym bach fel person, fatha droids Star Wars, sut bys nhw'n clywed, sut bys nhw'n gwrando, sut bys nhw'n wneud pethau gwahanol. Mae'n wneud rhyw fath o glistiau aerials a speakers. Yr un peth gyda coesau. Allwch chi fynd am goesau sydd yn weddol tebyg i'n coesau ni. So, falle bod y robot yma gyda rhyw goesau metal strips fel yna'n helpu i wneud rhywbeth edrych yn fetalaidd. Weddol tebyg i goesau person. Neu wrth gwrs allwch chi'n gwneud pethau sydd yn wahanol iawn. Ar y dotiau a'r llinellau wrth gwrs. Neu rhywbeth wahanol iawn. So, dwi eisiau bod y robot yma bach yn gloiach. Felly beth am coesau mawr cryf sydd gyda olwynion. Oh yeah, roller legs.
A dyma ni, allwch chi wneud 2 goes, neu mwy, neu lai, neu ddim coesau o gwbl. Dych chi'n holl o rydd i adeiladu robot fel ych chi moyn. Mae'r robotiaid yma'n eitha fel pobl. Ond mae'r un yma falle yn mynd i eisiau hedfan, so gawn ni chydig o strips a llinellau fel yna. A gawn ni 2 blaster yn lle coesau. Bod y robot yma'n gallu hedfan trwy'r awyr. Chydig o fwg, jets yn cadw fe'n yr awyr. So dyna ffordd o ddechrau gyda robotiaid. Wrth gwrs, ydych chi'n gallu gwneud pob math o bethau eraill ar eich robotiaid. Ond dyna, jyst chydig o syniadau i chi gychwyn. Falle ni'n gwneud fideo arall ar robotiaid, achos dwi wrth fy modd yn creu robotiaid gwahanol. Yn lliw, so bing! Dyna ni, bach o liw ar yr robotiaid yma. A ydych chi'n sylwi sut fi wedi rhoi bach o sglein ar y lliw. Dyma un ffordd o sut ydych chi'n gallu gwneud hynna. Rwy'ch llinell, wedyn llinell arall, a wedyn ni lliwio fewn yn fwy feddal naill ochr ar llall i gadael y gwyn. Eto, os chi'n gwneud sglein fan hyn, llinell rownd yr ochr, mwy feddal tu fewn, mwy ysgafn, a falle tym bach yn dywyllach, just cyn y sglein. Dych chi'n gweld? A mae'r gwyn yn sefyll mas mwy os chi'n gwneud hynna. So dyna chi, robotiaid. Beth am i chi fynd ati i dylunio eich robotiaid eich hun? Hwyl!